Yie mbuo yiem Zingh Haiv nyei heh horngc, Zingh Haiv nyei heh hnangv wuov mbuo nyei Walmart wuov nor. Haaix nyungc yaac maaih nzoih aqv, haaix nyungc yaac maaih nongx haic oc. Naaiv haaix nyungc yaac maaih nzoih nzengc. Yaac haaix nyungc yaac maaih nzoih nzengc. Mangc gaax yie naaiv ตลาด gu'nyuoz, yie naaiv heh gu'nyuoz, nyungc yaac maaih loh, camv dingc loh mangc gaax. Ga'sie yiem naaiv Zingh Haiv oc, Zingh Haiv deic oc. Heuc hnyouv maaih nzoih nzengc mangc gaax. Daaih qiemx zuqc nor daaih lorz oc. Daaih maaiz. Mbuox yie, yie tengx jienv maaiz. Nor laengz zingh oc, laengz zingh camv. Mangc gaax lorqc, ziux diqv dien bun mangc hnangv. Heuc nziex maaih hnyouv maaih. Deix toi la'haaix mangc gaax. Ga'naaiv mangc gaax. Camv gau ndau loh. Ndau daaih. Zouv bieqc nyanc hnaangx nyei dorngx daaih loh. Nyanc hnaangx loh. Naaiv daaih loh. Naaiv daaih nyanc hnaangx dorngx naaiv. Mienh yaac camv gau yiem naaiv nyanc, nyanc yaac kuv gauh lorqc naaiv. Nyanc kuv gauh. Maux naaiv ih hnoi yie mbuo nziaauc yiem naaiv hopv wuov Mocha, yaac mbuo huo naac maaiz daaih, huo naac maaiz camv gau mangc gaax, luoqc luoqc nyei mangc gaax. Donv nzoih nzengc naaiv daaih liuz, maaih deix mv gengh taux. Aav dangh ninh mbuo taux daaih nor caux jienv yie mbuo hopv lorqc. Yie mbuo yiem Zingh Haiv deic, yiem huaav wuov domh, haav? Big C. Big C ตลาด. Big C. Big C ตลาด nor. Wuov hnangv mbuo deic-bung Walmart naaiv lorqc, hnangv deix nor lorqc. Yaac gauh lorqc daaih haaix nyungc maaih nzoih nzengc aqv. Aengx gauh yaauc wuov deic-bung Walmart lorqc. Aengx gauh yaauc yaac mv bei lorqc ninh mbuo gorngv. Haaix nyungc maaih nzoih nzengc, nyanc lai-hnaangx yaac kuv gau daaih. Haaix nyungc yaac nyanc kuv gau. Laengz zingh oc, laengz zingh caux jienv mangc. Gan jienv mingh yie oc, gan jienv mingh oc, laengz zingh. Geh mangc oc. Yie mbuo ih hnoi duqv daaih buangh zuqc dauh doic yiem naaiv, ninh mbuo koi laanh yiem naaiv Zingh Haiv yiem naaiv maaic. Ninh mbuo hietc naaiv muangx. Ninh mbuo hietc naaiv muangx. Mienh naaiv. A'hneiv gauh duqv buangh ninh. Meih mbuo daaih taux naaiv Zingh Haiv nor daaih lorz ninh mbuo oc. Lorz ninh mbuo maaiz ga'naaiv, maaic nyungc yaac maaih nyei oc. Daaih lorz ninh mbuo, tengx deix ninh mbuo, mbuo mienh naaiv laanh oix zuqc tengx laanh. Laanh oix zuqc tengx laanh. Liuz mbuo cingx daaih wuov benx Iu-Mienh dorn. Liuz mbuo maaih hnyouv zuqc lorz doic. Laengz zingh oc naaiv. Nor wuov, tov Ziouv ceix fuqv bun oc, mbuo baengh orn nyei oc, laengz zingh. Liuz a'hneiv duqv buangh ninh. Naaiv muangx, laengz zingh oc nyungc. Jauv yie mbuo jiex mienh laangz nzuonx naaiv, bieqc jienv domh jauv. Taux jienv hmeiv naaiv, cuotv duqv duqv nor. Taux jienv hmeiv nzuonx naaiv. Daaih maaih norm naaiv, daaih taux jienv. wuov nyei zaah waac mangc gaax ga'sie. Nyei duqv camv gorx gaax. Gaax fu'jueiv nor, gamh nziex dingc aqv, fu'jueiv nor yiem nzoih ndau domh jauv naaic ga'sie. Gaax, cie tor jienv ga'naaiv mangc gaax. Dorh mengh nzuonx deix, zungv ndiangx ziangh wuov biangh fai biangh nzuonx dingc. Deix biangh nzueic. Nzuonx geh taux mangc gaax nor fitv muangx. Mv gaengh gaatv oc, mbiauh naaiv maaih deix. O, deix yiem jienv mbiauh ndeic wuov. Gaax njiec jiex mangc buatc haav mbong haic. Mangc buatc nzueic gau, buatc gemh ndongc nzueic gau. Mbuo daaih nzuonx jienv mv gaengh taux, fangx weic go nyei. Daaih nziaauc nziaauc nzueic nyei. Mv gaengh gaatv oc, mbiauh naaiv maaih deix. O, deix yiem jienv mbiauh ndeic wuov. Gaax njiec jiex mangc buatc haav mbong haic. Mangc buatc nzueic gau, buatc gemh ndongc nzueic gau. Mbuo daaih nzuonx jienv mv gaengh taux, fangx weic go nyei. Daaih nziaauc nziaauc nzueic nyei. Naaiv yie mbuo nyei saan nziex, mv dauh naaiv nyei dorn da'naaiv, liuz dauh nyei dorn la'saan. Ninh mbuo hnangv duqv buangh ninh mbuo lorqc. Longx nyei duqv buangh ninh mbuo. Dangh yie daaih lorz gaax duqv ndau nyaanh bun ninh mbuo. Yie zuqc nqaapv dangh meih mv faaux, yie duqv buatc mv gaengh duqv caux meih gorngv waac oc. Naaiv benx biauv-ziouv wuov dauh. Liuz aqv, yie ziux jienv ninh fangx liuz, mangc gaax meih mbuo haaix dauh buatc liuz ninh mbuo nyei, ninh mbuo โรงแรม buatc ninh mbuo nyei kaeqv biauv, mbuo haaix dauh daaih nor lorz jienv daaih oc. Daaih liuz wuov lorz ninh nyei biauv yiem naaiv kuh yiem gau, yaac nzueic gau. Liuz heuc haaix nyungc aqv? Feix Nyienx. Meih gorngv jienv mbuox yie naaiv. Yiem หลวงพระบาง oc. Haaix nor laengz zingh oc. Yie Saeng-Fuqv, Saeng-Fuqv. Yie duqv caux meih gorngv waac, yie duqv caux meih gorngv waac yietc nongx gau, laengz zingh oc. Laengz zingh camv. Yie haaix deix yie bungx cuotv YouTube. Naaiv Saeng Linh dongh dauh aqv. Saeng Linh, ninh mbuo hmuangv doic, yie mbuo duqv buatc duqv buangh ninh mbuo, duqv buatc ninh mbuo a'hneiv longx hnyouv haic. Laengz zingh. Yie bun norm naaiv bun ninh mbuo buo muoz. Bun nqoi ninh mbuo buo muoz, bun nqoi dauh duqv diqv dien hnangv. Daaih gau yie lorz buatc dauh benx nyei youz, yie mbuo zoux i youh gueiv mi'aqv. Youz a'hneiv gauh lorqc. Benx youh gueiv doic mi'aqv, a'hneiv gauh. Laengz zingh camv jiex. Liuz, deix naaiv ninh mbuo aengx duqv caux jienv ninh mbuo naaiv, ih zanc ninh mbenc ziangx hnaangx yie naaiv mi'aqv. Laengz zingh camv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Yie mbuo yiem naaiv camv hnoi dingc nyei laengz zingh ninh. Tov Tin-Hungh ganh ziux goux ninh mbuo, ceix fuqv bun ninh mbuo. Ninh mbuo nyei naaiv qeqv biauv yiem naaiv, yie zungv la'kuqv mi'aqv. Jiez sin daaih, daaih gorn nyei meih. Jiez sin daaih mienh camv faaux nzoih nzengc. Wuov, ih ndorm nyei wuov, hmuangx taux naaiv daaih caux yie mbuo yiem naaiv. Ih ndorm jiez sin nziouv gorn ninh mbuo, yie mbuo nyei jiez sin aanx nyei, gorn ninh mbuo jiez sin nziouv gorn ziex dauh. Ih hnoi aengx benx วันที่ 14 mingh baav lorqc liuz, yie mbuo jiez sin daaih mingh huaav nziaauc, nziaauc hitv deix dangh liuz nzuonx aqv. Benx leiz-baaix feix, leiz-baaix feix. Ih ndorm jiez sin daaih lungh opv nor lorqc mangc gaax, mv nangc njang deix. Lungh opv nyei, cuotv nyei, mv baac lungh opv nyei. Lungh opv deix loh. Mangc gaax wuov lungh opv nzengc, mangc gaax. Opv nyei, opv nzengc aqv. Ih hnoi naaiv mingh nziaauc mangc biangh, mangc janx zuangx biangh wuov nor. Yiem naaiv Muoz Longx Mungv, Muoz Longx Domh Mungv naaiv yie mbuo aengx cuotv naaiv mingh mangc ninh mbuo zuangx biangh cuotv ga'nyiec maengx, mv go ndongc haaix lorqc. Mingh mangc nziaauc daaih, gan jienv daaih oc, laengz zingh. Ga'ndiev nor, cie camv gau lorqc. Geh cie naaic, geh cie jangv naaic wuov, gunv hlo faix, gox lunx, jangc sieqv jinx dauh geh nzoih nzengc, jinx dauh haih geh nzengc. Ih norm deic-bung hnangv nor, buo norm lorqc daaih, buo norm biei norm lorqc. Geh cie jangv naaiv geh camv dingc. Yiem Taiv-Guoqv, Laauv-Guoqv, Janx-Zei-Guoqv, Taeqv-Guoqv, deix naaiv daaih deix cie jangv naaiv camv jiex. Jinx dauh maaih nzoih nzengc. Deix daaih jueiv yaac dorh nzoih nyei nyei nyetv nyei zueiz jienv mingh. Baac buatc ninh mbuo haih, ninh mbuo dorh leiz haic oc, ninh mbuo ganh laangh simv laangh yaac mv zatv, ninh mbuo mbui heuc aeqv, laanh caux Naaiv lungh muonz zanc nyei ตลาด dongh naaiv, lungh muonz zanc nyei hei yie naaiv aqv. Dongh naaiv, yie mbuo daaih wuov yie naaiv. Yie mbuo taux naaiv daaih loh, taux naaiv daaih mingh saa nziaauc dingh cie daaih yietc zungv camv nyei mingh aqv. Camv nyei, guanh nyei camv nyei. Maaih ga'naaiv maaih camv ga'naaiv. Dauh biouv, mangc ga'naaiv dauh biouv. Dauh biouv caux ndaangc. Naaiv da'ndaauv biangh oc. Da'ndaauv biangh kuv ga'lorqc mangc buatc. Ninh mbuo zoux jienv dorngx zorqv muoc, zoux jienv tei faaux naaiv gu'nguaaic daaih. Naaiv ziux bun mienh faaux naaiv daaih nziaauc ziux naaiv laangz ndau haaix yaac go mangc gaax. O, mangc gaax. Mangc gaax. Laangz yie naaiv. Jiez gorn cuotv ndiev bung njiec ndiev, naaiv benx naaiv kuon laangz yie naaiv. Naaiv yietc zungv maaih mbu'ziex buonc? 100. O, camv gorx mangc gaax. Ninh mbuo maengx leiz-baaix yie wuov baaix dorngh. Ninh mbuo nyei biauv wuov dauh muoc nyei biauv yie naaiv. Zoux duqv longx gorx nzueic gorx ninh aengx zoux ziangx paang daaih faaux daaih bun yie faaux daaih daaih ziux. Ziux dangh ninh mbuo naaiv laangz gengh kuh mangc gorx nzueic gorx yauc gorx lorqc. A'hneiv gorx oc, laengz zingh aqv muoc heuc nyungc. Naaiv Linh oc. O, a'hneiv. O, Tin-Hungh goux jienv mbuo taux naaiv daaih, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo ziex dauh oc. Buang gitv mbuo maaih leiz bun mbuo mingh faaux cie njiec cie yaac mv maaih nyungc sic bun mbuo nduov maaih fing maaih sokv ziux jienv dongh gorx mbuo nzuonx taux dauh taux laangz oc. Laengz zingh dorh haaix nyungc mienh? Yie La'bungx mienh. O, yie La'bungx nor maah. Lorz buatc doic deix nyei. A'hneiv nyei benx muoc mienh lorqc. Wuov heuc haaix nyungc mienh? Wuonh Linh. O, nyungc nor, yie Saeng-Fuqv. Saeng-Fuqv. Wuonh nor zoux nzuonx zuqc nyei dorn wuov buic mi'aqv. La'bungx baeqc saah? Mbuo daaih yietc norm bungx hnangv lorqc, laengz zingh lorqc. Mbuo daaih mv haih bueix. Mbuo daaih sau kaeqv biauv ndiev mi'aqv. Laengz zingh wuov aac, laengz zingh oc, mbuo benx muoz-doic mi'aqv loh. Laengz zingh oc, laengz zingh. O, nor laengz zingh oc nyungc. O, laengz zingh. Naaiv yie mbuo buangh zuqc nyei La'bungx mienh daaih loh naaiv. Ninh nyei biauv yaac longx gorx. Ninh yaac zoux duqv liuh faaux guaix daaih, pang faaux guaix daaih bun yie ziux. Njiec ndiev ninh nyei die ninh heuc Naaic Linh, ninh nyei die heuc Wuonh Linh nor. Liuz zoux zuqc fun mi'aqv, zoux zuqc faauv mi'aqv, mv baac daaih dongh wuov deix mienh laengz zingh haic, a'hneiv duqv buangh doic. Mangc gaax ninh mbuo maaih cie longx gau, mangc gaax. Mingh jienv daaux nqaang daaih taux siepv daaih, yie mbuo nyei jauv njiec huaav mingh guinh jienv daaih. Taux naaiv, taux leiz-baaix dorngh daaih loh. O, naaiv ninh mbuo zong hiuv saah. Laaic duqv zong gamh-ziex njuov, laaic duqv hiuv jienv gamh-ziex zong naaic, naaiv longc gamh-ziex zong njuov. Gamh-ziex zong njuov, longc gamh-ziex zoux da'juih zong njuov. Mangc gaax. Torc mbuo zaangv, zaangv ziangx daaih zoux ziangx daaih, zong ninh. Hnangv jorm nyei ninh nyaengc siepv daic, hnangv namx ninh. Naaiv zong njuov, fu'jueiv mbuo mangc gaax oc. Wuov deix borqv dangh ninh. Mv nangc benx lamh zong. Borqv dangh ninh. Se douz mangc gaax. Dauh qiex, dauh qiex. Duqv zong loh. Liuz jienv dien bun mbuo mangc jienv ndaangc, zong taux muonc nzengc. Laaix daaih buo dauh yangh jienv qiu zong. Zong njuov naaic mv heuc zong kungx kouv haic nyei. Mbuo deic-bung ih zanc naaiv longc jauv mouc hnangv. Zanc ninh mbuo aengx zorqv duqv gaax daaih hlo. Gaax gaax laang gouv gaax, gauv gaax mangc gaax, duqv dauh japc japc nyei zong loh ninh. Mbuo gengh gaengh buatc jiex mbuo mangc oc, zuoqc jienv nyungc zoux. Yiem mbuo deic-bung naaic longc jangv morc, nzaen nzaen morc dangh ziangx nyei naaiv, mbuo gengh zuqc longc muonc nzengc mangc gaax, mv heuc zong oc, zong zuqc lauh nyei oc naaiv. Deix buo dauh domh gorx naaiv zoux bung kouv gau mangc gaax. Naaiv ninh mbuo i norm weiv, i norm weiv, ninh weiv nzuonx daaih buatc ninh nauz, ninh nauz daaih dungx zipv ninh weiv, gengh a'hneiv gau, laengz zingh duqv buangh. Mbuangz weiv naaic nyei gorx nyei dorn, dorn-maaiz, laangh. Yietv deix youh diex. Youh diex. Youh gu'waav lorqc. Naaiv ninh gorx jiem, ninh gorx jiem maaih buoz. Lui leiz mienh. Leiz mienh. Benx muoz-doic nyei loh. 84 aqv. Mv maaih mangc buatc 50 lengh hnangv niaa, ndongc naaic lunx naaiv. Meih benx gorx mi'aqv nyungc, zoux gorx mi'aqv, laengz zingh a'hneiv duqv buangh lorqc, a'hneiv duqv buangh lorqc. Benx muoz-doic, benx muoz-doic, laengz zingh, laengz zingh.